Уява шалти ӗҫсен тытӑмӗнче вӑй хуракансем ытларах чухне ӗҫре кӗтсе илеҫҫӗ. Уяв-и, канмалли кун-и, вӗсем яланах йӗрке хуралӗнче сыхӑ. Хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа, яваплӑ пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Кашнийӗшӗншӗн ҫак тытӑмра вӑй хуни пурнӑҫ тивӗҫӗ пулса тӑрать тейӗн. Уява ҫавӑн пекех ҫак тытӑмра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва кайнисем те паллӑ тӑваҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансене тупса палӑртас тӗллевпе шалти ӗҫсен тытӑмӗнче вӑй хуракансем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑш чухне хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр инкеке лекнисене ҫӑлма тӑрӑшаҫҫӗ. Мухтавпа чыса тивӗҫес тесе мар, чунри ҫирӗплӗх ыйтнипе ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑвараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, полици ӗҫченӗ аслӑ сержант Александр Степанов канмалли кун та ялта пушар тухнине асӑрхаса вут-ҫулӑма кӗрсе ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ. Пушар хуралҫисем ҫитсен те хӗрлӗ автанпа кӗрешме пӑрахман. Ҫул ҫӳрев патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗ те Юрий Зайцев ҫулталӑк ҫурӑри хӗрачан пурнӑҫне ӑна сыватмӑша вӑхӑтра илсе ҫитерсе ҫӑлса хӑварма пулӑшнӑ. Кун пек тӗслӗхсем куллен тӗл пулаҫҫӗ. Хӑюллӑх, ҫирӗплӗх, яваплӑх, чунлӑх тата этемлӗх. Ҫакӑ шалти ӗҫсен тытӑмӗнче вӑй хуракансемшӗн пушӑ сӑмахсем мар.